hacer un nuevo video. Hola amiguitos, hola amiguitas, ¿cómo están? Estamos haciendo un nuevo video para mostrarles cómo cambiar el sonido. Vamos a hacer un contacto de Onza y acá y notificaciones personalizadas. Le damos a notificaciones y lo tenemos claro. Stage. Bueno, no se escucha nada, pero bueno. Así que así es esto, así que saludos, nos vemos.